address the uncomfortable that happen to the patient? Well, when it's pockets, when you can't drain, or if it's solid tumor, it's a really difficult situation. If there is pain, you need to titrate your opioids. But often, you know, it's very, very difficult because it's like, to a certain extent, like pregnancy, but 1,000 times worse, in the sense that if you can't take the tumor away, you have to manage. So patients often feel uncomfortable, they get a lot of backache, they feel very uncomfortable not being able to lie on either side. So it's really symptom control with pain management, comfort, reassurance, because there is no procedure that you can do to help. โอเคพี่ถามต่ออย่างที่ปาริชาคงเข้าใจก็คืออาจารย์เขาบอกว่าเพนก็ต้องเยอะขึ้นก็จัดการเรื่องเพนให้ได้เขาอาจจะมีเรื่องปวดหลังเพราะว่าก้อนมันใหญ่การนอนการอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะลำบากเพียงโดยสรุปก็คือเขาคงไปถามคนไข้ว่าเขามีอาการไม่สุขสบายอะไรบ้างแล้วอาการดังกล่าวเราจะช่วยทุเลาเบาบางลงได้อย่างไรไม่มีคำตอบตายตัว I have one question but not related to bowel obstruction, only just ascites from carcinomatosis. Are there any evidence that any medication will reduce the production of ascitic fluid? So there have been studies that have looked at portal hypertension. So it's about mechanism. When there is a lot of peritoneal metastases, a trial of aldactone, pushing it up quite high to get even into above 100, 150 milligrams, because then you're starting to get a steroid effect from the aldosterone. When there's portal hypertension, the mechanism suggests that a combination of a loop diuretic such as furosemide with low-dose loop diuretic furosemide, higher dose aldactone is helpful. So normally what we do is we give a trial of diuretics, mainly aldactone. If the patient can tolerate, you keep pushing it, but often these patients become hypotensive, they drop their sodium, so they become hyponatremic, or it worsens renal failure. So it's always a balance. You can't say that diuretics will help all forms of ascites. It's dependent on the mechanism. You mean the mechanism from carcinomatosis, peritoniae, you still use diuretics? You can try. You can try using it, but often it may not be beneficial. It's more beneficial when there is evidence of portal hypertension as the cause for worsening ascites. Do you have experience of using octreotide for ascites? Do not use at all. So when I was a registrar, I actually did, one of my projects was looking at ascites and the management. This was a while ago, but at that stage, looking at the literature, there wasn't convincing argument for octreotide to be of benefit. อยากรู้ไหมเขาถามอะไรกันแปลอะไรกัน อาจารย์ศรีเวียงถามว่าถ้าเป็น ascites โดยไม่เกี่ยวกับเรื่อง bowel obstruction เลยแล้วจะมีอะไรแนะนำไหมเพื่อที่จะลดการสร้างน้ำใช่ไหมคะอาจารย์กอริพูดว่าถ้าผิดพี่มดต้องเติมนะอาจารย์บอกว่าถ้าเผื่อว่าการเกิด ascites นั้นน่ะมันเกิดจากไฮเปอร์เกิดจากรวดเร็วพี่แปลเองเลยก็แล้วกันเอาอย่างนี้พอดีถามอาจารย์กอริเกี่ยวกับascites ซึ่งไม่เกี่ยวกับ bowel obstruction นะคนละเรื่องถามว่าในกรณีที่ ascites เนี่ยมันสาเหตุเกิดจากcarcinomatosis peritoniae ไม่ใช่เป็นในกลุ่มของพวกcirrhosis อะไรพวกนั้นนะก็ถามเขาว่าเขา manage กับตรงนี้ยังไงมียาอะไรที่มาช่วยจัดการลด ascitic fluid ไหม เขาก็ recommend ว่าบางครั้งการใช้ diuretics นะฮะ aldactone
หรืออาจจะแอดกับฟูโรซิมายอาจจะช่วยได้บ้างแต่ถ้าเป็นกรณีของคาซิโนมาโตซิสเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยได้ผลดีนะถัดไปก็ถามเขาว่ามันมียาอะไรไหมสำหรับในกลุ่มเนี้ยเคยอ่านพบว่าการให้ออกทริโอไทด์เพื่อที่จะช่วยลดแอสไซติกฟลูอิดนะอาจารย์กอริเขาบอกว่ามันไม่มี evidence ที่จะช่วยซัพพอร์ตตรงนี้นะคะมันอาจจะมีเป็นแค่เป็น paper report อะไรแค่นั้นนะ Even in cancer, you can have raised portal hypertension. So it's not just cirrhosis. โอเค Because if you've got liver metastases and you've got, that's where I was talking about, even in cancer, if there's evidence of liver metastases partly contributing to ascites, that's where diuretics might be. โอเคนะคะที่พูดถึงว่าการใช้ diuretics เนี่ยอย่างที่บอกมันอาจจะเป็น portal hypertension สาเหตุอันนึงอาจจะเป็นเรื่องอย่างเช่นคนไข้เป็น liver cirrhosis แต่อีกอันในคนไข้ที่มี liver met นะพวกนี้อาจจะมี portal hypertension ได้นะเพราะฉะนั้นdiuretics ก็มีที่ใช้ในคนไข้ที่มี liver จากcirrhosis หรือ liver met นะก็มีที่จะเอา diuretics มาใช้เรื่องของการลด ascitic fluid มีใครอยากถามอะไรเพิ่มเติมไหมฮะฮะ He asked doing pleurodesis in patient with cancer patient with pleural effusion. Would you like to comment? เฉพาะ cancer ทุกอย่างที่มีรังเม็ดใช่ไหม Sorry, so pleural effusion, how do you manage it? No, he No. asked about pleurodesis. Are there any place in pleural effusion in cancer patient? To use diuretics. To use pleurodesis ใช่ไหมคะ Just pleurodesis. Yes, absolutely. So in patients where they have early diagnosis of pleural effusion, then if you can tap them to dry, you put in a catheter, and if you can totally remove all the fluid, then it is worthwhile getting a pleurodesis. The success rate is fairly high if you can tap them to dry, but often in cancer patients there's still some residual fluid, and then pleurodesis doesn't occur properly, so effusion continues to reaccumulate. Especially patients who have a good ECOG or good PPS, good performance status, then pleurodesis is a good option. ต้องแปลไหมคะไม่ต้องแปลนะเข้าใจหมดนะคะ Your English is very clear. They don't need ครับอาจารย์พอดีอยากจะถามว่าในเคสคนไข้อย่างเช่นที่มีbile obstruction อะไรพวกนี้ครับอาจารย์เขาจะมีอาการคันมากเนี่ยครับแล้วทีนี้คือมันมีวิธีอื่นไหมครับที่ถ้าสมมติว่าเราไม่ทำการ drain bile ที่มัน obstruction ออกไปเนี่ยเราจะมีวิธีไหนที่จะสามารถลดอาการของการคันได้ effective นะครับ itching in biliary obstruction in case that the patient don't want to do drainage. If they don't want Management of itch in biliary obstruction, right? Yes, very difficult symptom. In biliary obstruction, you could try cholestyramine. Do you have that? Cholestyramine. The problem with cholestyramine is it's very poorly liked, tolerated by patients. The taste, it makes them nauseated. But a trial of cholestyramine is very, very helpful. If the itch is predominantly at night time, you can use antihistamines at night, sedating antihistamines like Phenergan for nighttime, during the day a non-sedating antihistamine. But studies now for itch, studied mainly in uremic itch, have shown the benefit of gabapentin. So gabapentin at lower doses than you would use for pain, so 100 milligrams BD, 300 milligrams BD can be commenced for biliary obstruction. It may or may not work, so it's trial and error. ต้องแปลไหมคะไม่ต้องเนาะ
ก่อนเราจะไปทานข้าวจะขอถ่ายรูปหมู่กันนะคะค่ะโอเคต้องให้เขาจัดเวทีสิเปิดมา